Diyagan. Patinduga. Si the winner! Abot na straw winner! Sino winner nga to? Oh, akto kay nanay! Akto... Winner si Samsam! Oh, akto kay nanay! Winner! Pabariyahan nanda? Kay Jade? Oh, sino yung winner? Yung 50. Ah, sinasnas muna. 50. Kuya Papi, kung sakto. Piso bilog. Ah, piso bilog kugang? Sakto? 30. Oh, sakto. Oh. Sino yung kahati mo dyan? Oh. Sino kahati mo? Be? Tala ko. Tala? Oh. Very good. Congratulations. Thank you. Palen. First time ha? Good luck this time. Oh, congratulations. Tabi tayo. Tobe, sa babaw. Palayok na. Palayok na. Palayok na. Lobat na ako.